улице Шерипова йолийна путепровод яра над железной дорогой. Тахана долчу хьолехь 108 балка монтировать йина ю вай. Следующей стяжкой, гидроизоляцией, кхин цхьа слой бетон яхийтина, под асфальт кийча йолуш, хӀоттийна йолу срок с опережением. Кхин цхьа тӀаьхьа дуьйш долуш, хьадолуш. Вай ма-аллара, нагрузка ма запасом проекта йина йора усиление. Проектировать еш 11 тысяч тонн нагрузки, природа я яц марца, иштта полный машина лаьтташ йолуш. Салон тӀаьхьарлера долоьхта, именно железная дорога, кино уьш, тӀаьхьара шийтта кийрина ю. Связать еш, боху, деш бу, по улице Шерипова, шолгӀа тӀе ду, хӀара вай через реку Сунжа дерг ду, общая длина 70 метров ю кхунна, пролётный ши строение йолуш, кхузахь кхоъ я ког бина баьлла бу, цхьана пролёт ду, балконаш яхкина, монолит йоьттина, кхузахь проблемаш хьал дац, боху, беш бу. Уьш балконаш хьаеана ю, лаха охьаехкина ю, первый деформационный шов хьабеана, тӀаккха тӀехь оьшуш йолу ограждение, тӀаккха оьшуш йолу бордюр шайга заказ йина ю, шайга охьайиллина ю, по графику дӀахьуш бу хьал. Следующийнаш тӀе маца буьйлалуш? ХӀорш хӀинца ког дӀабоьттинчул тӀаьхьа кхин цхьа иттех де хан езар ю кхарна. Шаьш хӀокхахь хир долу срок яц, цуьнца расчёт дина боху деза, цигара дуьйна вай полный путепровод тӀехь шайн асфальт охьадаьхча, хӀокхахь шайн асфальт охьабоьлча дӀадахча долуш полный кийча хила деза. Цхьа дехьа йолу гӀо яц вай Шерипова улица, улица Исаева. Цигахь хӀинца мост дехьа ваьлча аьтту вагӀо уширить еш, цигахь бу тхайна боху болош, и меттиг хьа а лоруш, асфальт юьллучу хенахь цхьаьна тӀехула чекхдевлла долуш, дӀахӀоттор ду. ХӀара по улице Ленинградская долуш долу мост ду вай, кхушара долийна дара, общий длина порядка 70 метров ю кхунна, кхузахь белхаш ма-гарра, полная кийча тӀе яхкина, первый слой стяжка ю, тӀаккха второй выравнивающий стяжка, гидроизоляция, хӀума йина, дальше под асфальт кийча бича кхузара. Я люто. Основной подпорный пенош одновременно бӀадина ду, Вала ещё, что ла уже сосуд нахуй. Первый свой бачара, шайга условия йина, бо бичан долуш, цхьа проблема шун дац вайн. Уггар проблемный тӀайнаш дара, шала, путепровод яра. Основной проблема хӀинца. ХӀокху вопрос шайга закрыть йира вай. Ближайший хан чохь хьа тӀайций или нахана дӀасабахьа некъаций проблема яц, Дала. Же велосипедций, коляскиций деза бу вай. Ограждение ма жимлакхи ю чу. Юкъа йолу бер чу ца дожийта цхьа дуй, дика нагийта еза. Цхьацца хаза хуьлу, но бер хӀума юкъа йолу чу дожа опасно хуьлу, иза юкъа йолу ши иге сетка йига, дрожжи йига дуй. Берашна безопасность ву а ву иза.